hijo de la chica. ¿No podemos estar aquí o qué pedo? Se te quedó una mano, güey. Dañando la inmobiliaria pública. Ya está grabando desde hace rato. Más probable. ¿Sí? Güey, el joto ese del carro dijo cáite, güey. ¿Sí escuchaste? Oh my god, brother.
Sí se puede, Uriel, tú puedes. Me dieron ganas de tocar los botones que están aquí. Oye, pero sí está funcionando esta cosa. ¡Corre, corre, corre! Nos vamos, tranquilos, no pasa nada. No hicimos nada. No hicimos nada. Por lo menos nada que no estuviera fuera de las normas. Nos vamos tranquilos. Güey, te panicaste todo cuando escuchaste la alarma. Yo te vi como, güey, me volteaste a ver y tú, hijo, tu pinche, ¿qué hiciste, güey? Güey, es que yo estaba grabando ahí, güey. Yo estaba grabando y vi por la mamada esa, como que prendió un botón verde. Y dije, esta mamá sí está funcionando. Y empezó a sonar la alarma como loca, güey. Pero no toqué nada. No, vale.